Ona stava. Na ono boje. Moramo doći do losta? O ne! Evo ga. Što ti ne vidiš? Ej. Bok. Jako ti je lijep kupaći. Hvala. Evenju molu. Mama, ajde sjedni. Neće se ovo sve samo posložiti. Mama, daj malo boje u uloge. Ja sam se valjda već počela guliti. Luna! Lakše malo. Ajde, ljubavi. Super. Gdje je Tihomir? Otišao je po Jamnicu. Kako ono njega na kratkoj lajni, a? Kapice, daj malo vode da zalijem ovo. Koje je to meso? Ovo ti je braćina. Sad ćemo najbolje. Plećaško, kako je strašno.